Progetto InterSkull Una stile in vita! Progetto InterSkull Progetto InterSkull Progetto InterSkull Progetto InterSkull Grazie a tutti I hope I get the chance to travel the world But I don't have any plans Wish that I could stay forever this young Not afraid to close my eyes Life's a game made for... Lavoratori! Bye! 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 Grazie a tutti.